Drogi Rostomili, posłuchajcie mojego wiersza o żniwach. Sierpień to edycki taki miesiąc w każdym roku, kiej gazda będzie na pole, a prawi bez uroku, bo se weźmie do ręki obilo, zorka małe, spruguje, a chnet wie, że one są już zżałe. Dziś o kombajn wielkucny wymuci we 2 godziny to, co kiesi robili ludzie z calutkiej dziedziny. Hańdowni się najprzód łobili kosami ze siekło, potem snopki we słomę się szumnie oblykło. Snopki se na polu dzień, albo 2 postoły, potem się ich skluziło do gum na stodoły. Chłopi z gazdą cepami po tych snopkach walili, aż pod słomą uwidzieli, to cenne obili. Ty zorka gazda do burdaka pomału sedową, a burdak ich wioł fuką tajlową pucową. Z niego zorka łobilo się chytało do miecha, dla gazdy to już była fest wielką uciecha. Bo już wiedział, że ty zorka do młyna zawiezie, a z młyna mułką na chleb, a na buchty przywiezie. Gaździno zazie rada, świecą się jej oczy, na niedzielym napiecze cały plech kołoczy. Słomym z mucynio trzeba było do sąsieka dać, bydom miały w zimie zwierzęta na czym spać. Było kiesi przy żniwach, tej roboty nie mało, czasem to aj 2 tydnie, do kupy wszystko trwało. Ale ludzie pospołu se pomału robili, przy tym se drzistali, fulali, rządzili. Dziś o kombajn przyjedzie, poburczy, porampluje, łobili wywieje, potajluje, a słomem wypluje. Potem presa przyjedzie, jeszcze niż się ściemni, a wyciepie powiązane kąski na ścierni. Terazy cepy wiszą w izbie regionalnej na ścianie, a burdaki stoją w ogródce, szumnie pomalowane. Iny czasem wieczór se wspominą, te żniwa hańdowne, jaki się przy nich śpiewało pieśniczki starodawne, jaki to było święto, bo pombuczek z nieba dawał człowiekowi zorka do pieczenia chleba.